quelques poèmes de la revue Nouveau Délit numéro 68, sorti en janvier 2021. Le premier poème est de Dorian Masson, The Movie Star Speech. Il faut parfois trouver la force de ne pas être assez bien. Il faut parfois trouver la force d'entendre ce type qui t'arrête dans la rue, te fait un clin d'œil, claque des doigts et te dit « Tu vas mourir bientôt » avant de reprendre sa marche sans s'éloigner vraiment et ne pas l'écouter. Il faut parfois trouver la force de voir cette garden party au sommet de la montagne où les rois du monde trempent leurs Oscars dans le champagne et accepter de ne pas avoir les bonnes chaussures pour tenter l'ascension. Il faut parfois trouver la force de se faire prince du médiocre. Il faut parfois trouver la force de voir tous les mauvais branchements, tous les défauts de fabrication, tous les bugs dans le système, les ruses perverses de l'algorithme et continuer à jouer en acceptant de ne jamais gagner. Il faut parfois trouver la force de se prendre des uppercuts sans avoir de gants pour rendre les coups et sans pouvoir sortir du ring dans ce round qui ne finit pas. Il faut parfois trouver la force de faire partie du cirque des monstres et de ne même pas faire payer l'entrée. Il faut parfois trouver la force de mourir chaque jour, mais vivre encore. Essayez. Il faut parfois trouver la force d'être un cube qui a décidé de rouler, d'être une pierre qui a décidé de voler, d'être une larme qui a décidé de brûler. Il faut parfois trouver la force d'être un couteau en plastique qui a décidé de couper. Il faut parfois trouver la force d'être juste un peu mieux que soi, d'être juste un peu moins mal, un peu moins pire. Habiller l'angoisse d'insolence, couronner le désespoir de panache, serrer la main du doute et le regarder dans les yeux avec le sourire qu'on adresse à un ennemi vaincu. Faire brûler ses rêves pour montrer qu'on n'a peur de rien et le croire. Il faut parfois trouver la force d'être seul au fond de l'enfer et de donner un bon spectacle. Il faut parfois trouver la force d'être seul au fond de l'espace et de se mettre à chanter. Il faut parfois trouver la force d'avoir une main perdante et de la jouer jusqu'au bout. Il faut parfois trouver la force d'être un singe et de gifler un lion. Un poème d'Angélique Condominas. Futur réinventé. Chronique d'atelier. Puisque tu es là, je reviendrai. Tant que tu seras là, je survivrai. Écrivait le vagabond à une vagabonde. L'atelier ruisselait des odeurs de la misère de chez nous. Tabac froid, vagues souvenirs de chiens mouillés, effluves lointains mais persistants de mauvais vin rouge un peu digérés. Une jeune mamie embijoutée venue s'encanailler au grelot tout neuf de son indépendance juste conquise, s'était résignée avec une humilité de colon à ce voisinage de rue à la table de ses muses. La place du pauvre, nous a-t-on appris charitablement.
Sa narine palpitait discrètement et son sourire domestiqué avec brio un dégoût naturel suspendu à sa lèvre. On écrivait « Puisque tu es là, je reviendrai. Tant que tu seras là, je survivrai. » écrivit le vagabond à sa vagabonde. On lui fit un peu de musique. Il dit son texte en chancelant un peu. Nous l'écoutâmes avec un sérieux de perles. La vagabonde rosit de plaisir. Ils se turent et partirent de concert, leurs doigts rouges emmaillotés dans ceux de l'autre. Les mots sont venus, ils se sont déposés comme une chanson de la mer en coquillage, et ils sont repartis comme reflue la marée. Le vagabond ne laissa pas de nom. Il emporta son manuscrit dans la poche de son blouson bleu pétrole, ses doigts rouges au piano de nos seules mémoires de contexte. Les ratiches en guimauve et le sourire au fusil de sa prochaine nuit d'errance, comme une fleur. Il ne vint pas sur scène déclamer son futur. La mamie enbijoutée, si. Sur un roc endiablé, elle a poussé un cri de cuir, blanc comme une arme, rouge comme une conquête. 2 poèmes de Pierre Thiollière, parce que j'ai pas réussi à en choisir un entre les deux. La ferme. Aux lisières du ciel, l'arôme des sapins. Lorsque l'automne vient, nous y allons parfois, les vaches sous le joug, le char, mon père et moi, avec pour tout repas des pommes et du pain. Nous chargeons les écorces rousses pour le feu prélevé sur les longs cadavres dans le bois, tandis que dans le vent, l'arbre vivant s'émeut. Dans l'orbe forestier qui limite le monde, s'étalent les prairies sur les collines rondes, vivantes et fleuries lorsque rit le printemps, odorantes de foin lorsque brûle le temps. La rivière murmure au milieu des ormeaux, mordille pour jouer les mollets des enfants qui s'enfuient poursuivis par les dents bleues de l'eau, tannés de soleil d'août sous le grand ciel béant. Il est un vaste champ derrière la maison où s'égare l'enfant parmi les hautes tiges, où le topinambour se charge du prestige d'une jungle touffue propice à l'aventure. Et dans ce même champ, lorsque la terre est nue, mon père va semant dans les sillons bien mûrs, quand les promesses d'eau se gonflent dans les nues, le seigle récolté dans une autre saison. Au-delà de la cour où caquettent les poules, le jardin a fleuri sous les mains de ma mère. Capucine, Souci et les pois de senteur protégés des chevreaux balancent leurs couleurs entre les scarabées qui rampent sur la terre et le ciel étonné où les nuages roulent. Le prunier tout en haut et l'osier tout en bas, et le long du grand pré la barrière des houx, veille sur les carrés où s'alignent les choux, les bêtes, les poireaux, les pois, les haricots, sans honte redressés sur le fumier fertile, se croyant éternels et qui ne sont qu'utiles, promis à l'agonie sous le tranchant couteau, victimes entassées au fond d'un grand cabas. Les vaches dans l'étable, à la chaîne docile, guettent placidement la trappe d'où le foin tombe parfois d'un ciel forgé par les humains, et pour les remercier, tendent leurs pies gonflées d'herbes anciennes et de lait à la caresse habile, à la capture avide et ferme de leurs mains. C'est dans cet univers que l'enfant a grandi, confiant au grand chien noir ses peines, ses envies, et quand chante le coq dressé sur ses ergots, l'enfant à plein poumon répond « Cocorico !» Le deuxième poème de Pierre Thiollière s'appelle « Manouche ». Il revenait chaque année vers la fin de l'été,
On les voyait s'asseoir dans la cour, jambes tendues, et leurs mains tressaient habilement l'osier flexible. Sous nos regards admiratifs d'enfants, les paniers croissaient, s'arrondissaient sous le grand ciel de septembre. Quand le jour s'achevait, ils serraient la main du père. Pour nous, leur visage mat s'éclairait d'un sourire. Ils emportaient l'osier frais coupé dans le jardin. Ils remontaient dans leur roulotte de bois bruni qui se berçait, perchés sur ses 4 roues blanchies. Leurs 2 chevaux trapus donnaient un coup de collier et la roulotte s'ébranlait sur le chemin creux. Depuis le sorbier l'accompagnaient les chants d'oiseaux. Lorsqu'en octobre, on ramassait les pommes de terre, longtemps après, les paniers dorés nous parlaient d'eux. Un extrait d'un ensemble de Pierre Vinclair, Le vivant dans la ville. Tu, resté à Genève, m'offres tes sédiments. Les eaux usées d'amour charriées jusqu'à moi, clapotis remuant sous l'ombre de mes jambes, petits morceaux d'écume intime. Bribes de jambes, lambeaux, où se baigner une dernière fois, sentir le bras puissant d'une morte sous le miroir sans teint du flot qui continue de rigoler. Les jambes allégées, le cœur glissant, lèvres de Vénus vile, béton, sexe mouillé que les étonnés nient, brouillant tous les esprits de l'ombre, de mon crâne bâton souillé, plongé dans l'eau, saoulé, ballonné par son jeu de bulles. Le fleuve m'expose sa farce, sous l'œuvre manufacturée du livre ouvert, autoroute aux longs pieds, camions, venus hurlant des 4 directions, avec le vent portant, sirène rouillée, cuivre, tambour, cymbales d'automne. Et vos violons de mouettes poètes qui pleuraient, la mélodie secrète des êtres, pre-jazz. Fin du chemin, le fleuve fuit. J'attends l'hiver qui gèle les idées, en verre photographiant les vagues à venir de nos rivières. Une tombe. Quel oiseau affolé continue de dresser dans la pyramide le dernier cri du train des choses. Poème de Jacques Merceron. Un et multiple. Du feu des étoiles aux flammes orange violacées qui voltigent un instant au-dessus de ma crêpe lune en cette crêperie bretonne de la rue du Montparnasse. Un et multiple est le feu. Un et multiple ses naissances et ses morts. Par-delà le mur des invisibilités, la brèche, lézarde, chat d'aiguille ou écluse entrebâillée. Émergeant de la brèche, main chaude au poing crispé, qui se déploie lentement dans le noir primordial. Aile géante du corbeau, pour nous inaugurant l'espace-temps. L'irrépressible poussée de la matière granulaire, pulvérisée en ses pétillances, et la lumière qui écorche l'aube cosmique, les premiers traits de feu giclés, visibles dans le fond diffus. Ces grandes pulsations au cœur de l'unitérus, agrégeant des grumeaux dans le plasma interstellaire, carrousel cosmique et sublime des formes et des couleurs, géantes rouges et blanches naines, pulsars des supernovas aux cœurs effondrés, quasars galactiques dévorés de trous noirs. À ce point, vertige sidéral de la pensée.
qui s'effondre en son centre, dans son propre trou noir, sans horizon de secours. Un et multiple est le feu. Un et multiple ses naissances et ses morts. À distance d'hommes pourtant, comètes chevelues et codées, devenu feu des larmes calcinées de Saint-Laurent, feu torride du lion embrasant le ciel et parcheminant la terre. Feu, être follet que je me risque à tutoyer. Tu sautilles au-dessus des étangs et des mares pestilentielles. Les flammes sont tes habits de noces. Dieu enfant, tu gis et ris au fond des fontaines bouillonnantes. Tu niches aussi discret, attendant ton heure, au cœur de la pyrite et de la marcassite. Revenu au ciel, tu verses une pluie d'étoiles filantes sur les nuits enchantées des Perséides et des Léonides. Un et multiple est le feu. Un et multiple ses naissances et ses morts. Feu des hommes, feu des cierges offerts en prière à un Dieu dit d'amour. Et feu des chiens enragés de Saint-Dominique. Feu des bûchers crépitants de la chair des sorcières et des hérétiques. Feu mensonger de la géhenne. Feu coquelicot des révoltes sporadiques. Feu des incendies qui brisent sans trêve rêve et vie réelle. Feu qui fait feu de tout bois. Feu joyeux des camping-gaz jaillis en bleu et champêtre. Feu des écorchés vifs et des morts vivants. Feu des cracheurs et des passeurs de feu. Un et multiple est le feu. Un et multiple ses naissances et ses morts. Voltigeuse est la flamme funambule qui glisse ses pieds agiles tout au long du fil, tendue entre deux crêtes de coques turgescentes. Danseuse est la flamme au flanc d'écureuils crépitants sous le fouet du dompteur. Nourrie, elle monte au créneau et jette au ciel ses navires incendiés, tantôt flamme douce comme la chaude caresse, ou tantôt atroce comme les cadavres éventrés des hommes et des chevaux dans les tranchées en feu. Un et multiple est le feu. Un et multiple, tes naissances et renaissances. Feu, être follet que je me risque à interpeller. Sinistre et joyeux décepteur, tu calcines les forêts et les âmes. Tu calcines les eaux des morts sur les rives du Gange. Tu marques et remarques au fer rouge la brûlure des anciens chagrins. Feu, être follet que je me risque à éventer. Feu des étreintes qui irradient d'éclairs les corps enlacés des amants et qui déposent des braises sur leurs sexes enchâssés. Entre tes mains, les pointes des seins sont deux roses enflammées. Feu cosmique et feu intime. En fermant les yeux, j'aperçois encore en contre-ciel le puits d'enfance et son seau sur la margelle, où venaient se mirer des soleils vagissants, tournesols miroitants, encore tout chargés des premières aubes pyrotechniques. En deçà, pourtant, se dresse encore et encore le mur des invisibilités, là où le brûlot des mots bégaie et cloque sur ma langue.